محمد وعلى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 186, sinen kaso hana Muharram kasan ne lenki tarata ŋuro o a 24ndi. Miladiya 2016, sinen kaso 10 lenko a ga 24ndi. منظومة التفسير للعلامة عبد العزيز الزمزمي رحمه الله lenko wa wala laxe 56ndi. O siginda kebe kenna المجاز. المجاز ani kannan xaxaya. Arabun ga da kelma mana ɲa kebe ya, an kenna kalma kertin kan muradun ni ken tananya. Wado, i ti ke a dangani المجاز. I da misali, i ti misali di jarinte Arabun da ke kalma ri ti asadu, i da ri ti hongalinte ke ayi kebe gani ya dana ŋa tanan kamma. Nkan ŋa ni yugu sage ŋa na ŋari, a na ti yugu sage ke dangani, هذا أسد, ken jarinte ayi, i ti majaz ɲani ke. واضح. Idan, i da ke a ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na ti i kitte noxu be, i na ti majaz ɲani ke. I na wure fasari ho tana ya. Amma an kutu gelli Qur'anu di, i di illa ni ɲa ho tana ya, i ti majaz ɲa. Idan, ken ko taw dangayi majaz, yugonun ti amara Arabun xannen di جملة وتفصيلا. Yugonun ti a ra Arabun xannen din xa ma ri Qur'anu. Yugonun xa ga ti a ri Qur'anu yimme xa ga di. Digamu ɲa sikko ya. O ku ga tonŋundin ti kebe kiten ta majaz ndangani. Wada, kiten ta dangani no ŋa, walakin ulumul Qur'an gumu ŋa ri tini kitabun di wajibi ɲa no wa xarana. Idan ken ko to dangayi, kebe ga ni Allamatu Shinqiti rahimahullah, a kitabe barkante ke ba ga ra dabar ke xanne maxa, o da o sehe ken kamma ken ko. Wada. Idan majaz o kun ta tonŋundinte جملة وتفصيلا, ɲaxaya ti tonŋun ŋa, xa manan peti ti sereya. Allamatu Zamzami a da misalu 15 ri tere nanti majaz ɲani kun dingiranu ya. Walakin a ma logonde dabari warni ke kitabe na joppanda no ɲa dangani, a ken da kulli ti misale. Ku mbayta, ku mbinu 15, a di irti baytan kanu sikki noxonde. A ti النوع الثالث, noni sikkandi, المجاز, majaz. A ti منها اختصار الحذف ترك الخبر، والفرض جمع إن يجز عن آخر، واحدها من المثنى والذي عقل عن ضد له أو عكس ذي، سبب التفات التكرير، زيادة تقديم أو تأخير. Idan a di 15 ko kube tan kanu sikki. زيادة تقديم أو تأخير. Makanya ta maxa. Aw kebe hakano nga hamza ke. An ta ko nire. Takhfif ɲanda barnon. واضح، anti nan naw sugelli. زيادة تقديم أو تأخير. Anta hatini أو تأخير، anta tahqiq nda barnonga, yelli sugen noxunga, waylle na ɲan nunu ɲe sasa. An ga tini تقديم أو تأخير. صحيح؟ Idan takintenni. Ikhwani, Zamzami, a ti ho hanan ni kannan xaxayi, a ti منها, a gelli majaz nono ɲugo, ay من أنواع المجاز, a gelli majaz nono ɲugo ya, اختصار الحذف. Kebe gani selindenga mana kutundenga ken xaxa na ɲa ti dehontaxun. Ikhtisaru ni kannan xaxayi, ho gilla an na dehondin xa mana gabe ŋa wure. Alhazfu ni kannan xaxayi na ho kutu baka jumla ŋa. An ga ɲi na gille ɲeni, manna jonga den kutu, manna naxanen kutu, manna Alla garen kutu baka no ŋa. Soninkan xanne yugo na ti kutundi, yugo na ti selinde. Wada. Idan a ti hazfun xaxa ken ni maniya, ken xaxa ni majaz noni ɲugo. An ga ɲi ni digame yugo na, na kuti baka no ŋa, an da kuti baka no ŋa, a ti majaz noni ɲugo ni ken. Wada. Idan, yugonun daga i ti alhazfu, i ti majazun tano. Hazfun juzu ko mante majazun tano. Amma Ibn Atiyya, a ken jayani majazun yimme jatinga, a da ho xore. Wadih. A ti haddun tu su ka humanten pe, n peti majaziya, walakin majazun xa, a ho gabe warni hadfun di. Amma kebe gani Jalaluddin Suyuti, Al-Itqan fi Ulum al-Quran di, a da Allamatul Qarafi, a da Qarafi digamu gono ti hadfun kamma. Jalaluddin Suyuti a ti Allamatul Qarafi ti hadfun ŋa a wa taxandini katta naxatoya. Hanan ni kannan xa gelli hadfun nonen ŋa mana na digamen kuta nonen ŋa. A ti qismun يتوقف عليه صحة اللفظ ومعناه من حيث الإسناد نحو واسأل القرية أي أهلها إذ لا يصح إسناد السؤال إليها. Idan, Allamatul Qarafi a ti hadfu none hanan ni kannan xaxayi, hadfu ɲani mana digame fo kuti baka digamen di, wa hakada majazu ɲani xaxadi. Gella ga na ɲi digamen cahantaxun ŋa sikka kamma, a manan xa hamen ŋa sikka kamma. Yani, a ga na sasa an da koni, an da an ga na a koni kundu, sere be ga na ɲi a ga n terinkana, a wa tu nanti hi go kuti bakkanon ŋa, terinkande ke noxondi. Sage ken palle an ga na tanga manan xa hamindini sere ya, manna koya ho kuti bakkanon ŋa, ken ga he mana lantarni. Yani digame ken me duro lanta timmene, manan xaranta hamini, ma ken po kutunte ga na ri, keni hadfun none goy, wa hakada keni majazu ne. Warni sasa, matun ke me lafdu ke sahantaxun ŋa sikka kamma, sage ken palle manan xa hamen ŋa sikka kamma. Wadih, ken hadfun none ɲugoy. I wa misalin ti kannan kayre, masalan an ga na ti, Rabbul Alamin an ga ti, واسأل القرية. Wadih. Ke dingira be hakin, yani, a ra ɲi ni Cheikh Silla nda xaran ke mari, ke mara kampana na lenki. A makni hana. Idan. Tunka ŋa ti jalla wa ala suratu Yusuf hadi, واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. Idan واسأل القرية, deben tirni, ti deben ɲimme ga nta tirni, deben ni kannan xaxan juturo tagawani. Yala Allah risigi tagawon xaxan ni tirndi wa. Idan i ti majaz ɲa na yere, واسأل القرية, deben tirndi, i ti القرية ke a manan peti deben ŋa, a manan ni kannan xaxayi, deben dun konun tirndi. I ti yere ni mani ya majaz ɲa ni ke. Majaz ni kannan xaxayi, القرية, Arabun xanni na ni mani ya debe, mana ka hume nga ɲaana dingira be. القرية ni ke yi. Nxa yere i ta manan peti debe ŋa, a manan ni kannan xa yere deben dun konu, majaz ɲa ni ke. Warni majaz ni kannan xa ga digamen manan ŋa ni kebe Arabun maxan ke nari ti, nxa anti yere a manan peti ke ŋa yere maqsudun ni ke, i na ke a daga majaz. Idan, i ti yere be hakene ke, an ga na ti واسأل القرية. Sere be ga na an terinkana, wati digame go kutunten ŋa no ŋa. Sage ken palle an ga na tanga manan pahamini ni sere yi, nanti i ti i haba Yaqubu dangani alayhi salatu wassalam, o haba deben tirindi, Yaqubu na deben tirindini kan moxo ŋa. Idan i ti yere digamen tahantaxun ŋa a kamma, wa hakada manan xa ga hamen ŋa a kamma, i ti majaz ɲa ni ke. Walakin ku benu ga daga nanti majazun tanu ŋa, i ti majazun xibaran tere. Arabun xanne luxandi, a gemman nanti واسأل القرية, deben tirindi, haqarante ŋa to antaro tago ko anna do ko ya deben dun konu. Makahe. ثانيا, hillandin ni kebe Arabun xannen di. An ga tini القرية, a manan ni kannan xaxay, debe ke tago a do soro benu ga tago noxon. Warni i kan ga na tagay nduron dabari, sere ga nta noxon di, an da kame konpe dabari, walla an da kame ka dabari. Sere nta noxon di, an ta killi قرية. A killi maniya البيوت, kompo, walla الجدران, tagaw. Ande killi nanti القرية, a mana ni soro ɲa ga kawma me non. Soron ga na kawma me no, a na kira القرية. Idan Arabun xanne luxandi, a gemman nanti mani القرية, a manan ni kannan xaxay soro, a di ga tagaw be noxondi walla tilli su ɲa ga nay. Manan ni kay. Idan i ti yere majazun xibaren tano. ثانيا, hillandin ni kebe ti Yaqub alayhi salatu wassalam, annabi ɲimme ɲa ni, farante sallallahu alayhi wasallam, i ga ɲima ka gile gano a ɲi kuɲinde ɲa ni kamma, alayhi salatu wassalam. Idan, ken di me ɲa gelli kayfin ŋa, yani, Ku benu ga sehe annabi ɲimmun dangani, ti Alla fasoŋonta ŋa, Alla ga di sehendi. Idan kundi menun tuntonne ti Yaqubu kani annabi ɲimme. I ta dangani o haba, sasan ken na annabi ɲimme ɲi. Alla wa kayfi gabe ɲaana dangana, an ta ɲaano ku dangani. Idan daga an na debe ke taga o ɲimme tirindi, gella an ga na taga o ku tirindi. Annabi ɲimme ɲaana ŋa wa sehenan dangani, i menun cehe annabi ɲimmun dangana an kani. Wada, idan tafsir gumu ɲugon daga do ke. Walakin o ku ga kebe jitandini, ken ni kan nan xarayin. Alqariya ko Shaykh al-Islam Ibn Taymiya ga ra ko moxon be, a xilli deben di dun kono. Wada. Idan yere a hamini nanti an ta do taga o ŋa maniya, Arabun xanni luxan mu kana ɲagana, i ga na ti alqariya, bani Adamanu ɲaana no ŋa. Ken ŋa bani Adamanu ŋa ntano, an ta xilli debi. Yala nangallu yonkiranto ɲantano wa. Kay wa xilli qariya wa. Ha? Inta xilli alqariya. An ga daga wujine na ro gallen di no ŋa, toxo mani ya nangallu. Arabun xanni luxan da Alla nte tini alqariya. Wa na ga na tini alqariya ma soro ɲeɲi no ŋa, i ga kawma me no ŋa, ken pati an na ti alqariya. Idan a ga ti was'al alqaryata, majaz ntano ŋa, mana ni kan nan xaxay deben dun konu warni, tagaw kun tar tirindi, ku benu ga tagaw noxondi kun ɲan tirindi. A hamin kan nan xaxa di istiyar. Wada, idan majaz nto maxa yi. Idan i ti hadifun ta hana Allamatul Qarafi, a ti hadifun po hanan ni kiyayi, digamen lafzu, a do digamen manan tun suwa jongini tay. A ti hillandin ni kan nan xaxay. Hillandin ŋa, digamen lawa gemme sere be ga na terinkanan xa sariyan di, a ra nta gemme sariyan ŋa koyini nan ti koy ko kutunte ŋa no. Yani an ga na xara seren kamma, an ga na xara seren kamma ladan di, a hatajinten tan nan ti ko kutunte ŋa no. Warni digamen cuttimme zahirun kamma. Walakin sere be ga ni sariyan to a na ɲa wa tunu nan ti higo kutunte ŋa no. Warni an dan ke digame duro sariyan lantawo. I ka misalen ni kan nan xaxaya. Tun kan ti jalla wa ala Suratul Baqara, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sere be ga na ɲi, a wa tunten ŋa ni a ga kundi sunxason kiɲe. Walla ken ga haka ma ŋa ternde kamma. Wada, kiyama koni, فعدة من أيام أخر, jaatenden ŋa gelli kiwutanay. A ni jaate, a ni tuga kiwutanay. Yere sere be ga na ga terinkana xo Arabun xanniya. A na mani konni sasa. Sunxaso ŋa na ra an ke ŋa tunte ɲena an cumu. Sunxaso ŋa na ra an ŋa terenden da an cumu. Madama an ŋa tunte ke a ga sumu, walla nan toxo terende ke a da an ga sumu. An ga na saha ga timbe sunxaso ŋa na dangi, walla an ga na sage terende ŋa sunxaso ŋa na dangi. A da ɲa nda sumu de, n xa sage ki kumenu sumu. I ti digamen zahirun ni kiyay, ko Arabun xanna Alla wa ten kana ke di, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sere be ga na wa tunten ɲa ga da sumu, walla a terenden da sumu, sunxaso ŋa na danga ga da bita haqqe be ɲa watten da, a da ga da bita haqqe be ɲa terenden di. A di sumu den xanta gi jatenen di sumu haga tana, i ta hamini ke ɲa moxo di. Ladan da Arabun xannun duro ŋa ne ke moxo ni. Walakin sariya ɲa na koyini nanti a ma hami kundu hoy ko kutunte ŋa no. Wada. Sariya na kan nan xaxa koyini فأفطر. Makiyani. فمن كان منكم مريضا, yemme be ga ne wa tunte a ga kundi. أو على سفر, walla a ga terende a kamma. فأفطر, a kama mini sunxason di, i watten sababu dangani, walla a kama mini sunxason di, i terenden sababu dangani. فعليه عدة أيام أخر. A wa kaman kamma jaatenden ŋa, kiwutana sunxaso ŋa na dangana kuntu ga gar hibe mini watte ke da, a da gar hibe mini terenden dangani. Idan i ti فأفطر, i do Arabun xannin luxa ladan di ken ta ko nanti ho kutunte ŋa no, a sariya ɲa na ko ni nanti ho kutunte ŋa no. Wada, i menu maxa gemu nanti majazun tere xa harfun none ɲugani. I ti mani harfun none ɲugani. Idan Allamatul Qarafi a da jidin da ɲa ti sikkandi. A ga na xaran kamma ladan di an ga tunu nanti ho go kutunte ŋa no. Nxa sare an da timmante ɲen ho honte. Yani bane ke lankisi. Bane ke ladan nan da xaran kamma ko Arabun xanne mukana, futunden tanonga. Nxa sare an to ala ɲana ko ni nanti ay kundi hiti. Waba. Amma ke hillandi be hakene ke a ga na xaran ken kamma. An ke ŋa ni sariya ŋume ɲi, an ga tunu nanti ke digame timmante ɲi. Nxa ke be ga na a ga arabun xanne ɲa terin kana ti ladan ŋa, ken ŋa tini hoy ko kutun ken ŋa no. واضح؟ مثلا تنكنت جل وعلا أن اضرب بعصاك مني البحر. واضح؟ Ken palla ti فانفلق. أن اضرب بعصاك البحر، ken palla ti فانفلق. أن اضرب. O ta dangana, o ta dangana ken ŋa ni Musa, i katunde ɲa بعصاك, ti an do ko ke ya البحر, hanŋen ŋa, hanŋen katu ta an do ko ke ya. فانفلق, a boxe. واضح؟ A boxe. Sere be ga na yi sariya ŋume ɲi, sasa tini kam noxo ke digame timmante ɲi. Walakin sere be ga na ga arabun xannin ten kana ti ladan ɲa tini sasa i kiran toxo hamina. Yala wo kan jabuni. Digame a na no a ga kuti ken ɲa jabuni wa, maha أن اضرب ke a jabuni. A ga na أن اضرب ke, أن اضرب, o ta dangani katunde ɲa بعصاك, ti an do ko ŋa البحر, hanŋen ŋa. O ga da ke koni noxu be فانفلق, hanŋen ŋa boxe. Yala sasa ni kan nan xaxa اضرب ke a jabuni. Ma aha o tini aha wa kutunten na no ŋa. O ta dangani أن اضرب, an ken na katunde ɲa بعصاك, ti an do ko ŋa البحر, hanŋen ŋa. فضربه, a da katu, فانفلق, katunden palle a boxe. واضح؟ Idan, sere be ga na ga arabun xannen terngana ti ladan ɲi. A tin sasa, o ta na katu a xusa boxe ke ti, woy gwa no ŋa. Kan nan na no ŋa, فضربه, a da katu, فانفلق, ken palle a boxe. Idan yere ti hadu ke be hakine yere, ha? Hadu ke be hakine yere, شرعيا, sariyan banŋen ŋa, an ta ka jini kate, war ni sariyan gumen ŋa tu. Nan ta da katu a ken palle na ga boxe, xa sere be ga na terngene ti ladan ŋa, a tini mani? A tini ke yere. A tini ho a no ŋa, idan tini hadun ti kandin ŋa, naxatandin ni kan nan xaxaya. Ken ni ya, sariyan gumun ta hatajini kattey, ladan gumun ta hatajini kattey, nxa a wa hamini digamen noxondi. واضح؟ مثلا، Samiri a ga ti, فقبضت قبضة من أثر الرسول. Nke gobbandi, maxa na lagande ɲa tu. Nke gobbandi walla lagandi, gobbande ya, gelli hare ke taben ŋa, mana gelli hare ke batten ŋa. واضح؟ Yani, yere mufassiruna nda fasar kam moxo, igo nda fasar kam moxo. I ti warni Jibrilu a ɲirni, Jibrilu ga na ri, a ɲi man ɲaana, Jibrilu ta ɲirni siɲa kamma, mufassiruna nga kon moxo mbe. Sike ta batte ke, i ti Samiri da ke ɲa korosi. A ga na sigi hoho kamma, non na ɲa ho xayini. An da sigi dingira su kamma, ken co ken na ɲa so ken xayini. Hakada, i da ke ɲa moxo de, moxo da. Idan a sobi ke ɲa de, a ga da man ɲa, sike korobince ke batte ke, a ga da gobba raga kendi. I ta ga da hamsa ke be raga kendi, gobba ke be raga kendi. A ra ke ɲa siri gumbunne ke noxondi, kule xannen do xasa xannen do ke kana ga bakkani. واضح؟ Idan ni ti yere sasa, ko sariyan gume a ga na ko nanti فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها. Idan an ke na hamini. Arabun xannen xa ga lugan ɲimme di, ladan da ga na ko ni فقبضت قبضة من أثر الرسول, ladagumen xa hamini, ladagumen na hamini kam moxo, hare ke me ta batte a da hotu ke ɲa di. Ladagumen na ke hamini. Walakin sariyan gumen na hamini nanti ya boda ke xara hare ɲimme di, hare ke ga ni daba be kamma ken batte ke a da hotu ke ɲa di. Idan sariyan gumen ta hatajini, hazfiya, nan ta takdir mahdhuf, ladangumen kay men ta da. Amma sarangumen ŋa hata, a tu hamini, i haqiqan kamma, ladangumen xa hamini, i me ladanga kebe kamma. I tere hazfu ŋa no ŋa, hazfu be ga no ŋa ni kan nan xa gayi, فقبضت قبضة من أثر حافر فرس الرسول. Lagandi gobba ya gelli hare ke sinta batten. Idan من أثر حافر فرس الرسول، حافر فرس, i ti ta kutunten na bakana. واضح؟ Idan Allamatul Qarafi a ti hazfu ni ke, hazfu ga no ŋa, ladan do sariyan siginten ŋa kam. واضح؟ Hillandin ni kan nan xa gayi, A ladangumun bajunten xa sarangumun ŋa tajin katte. Sikkandi sarangumun ta tajin katte, xa ladangumun ŋa tajin katte. Naxatandigumu ladangumun do sarangumun tun ta tajin katte, xa warni digamen noxon da hani. Wada, i medun ti, ti majazun na kannan xa ga di hanake. Kebe ga ti, saran do ladan ta tajin katte, gara kebe misali nanti, wasalil qaryata allati kunna fiha. Wada. Walakin i menu ga hi goy maxa. Ko ya Allamatu Az-Zanjani, a kitaben di ga ti kebe da Al-Mi'yar li-Zanjani. Allamatu li-Zanjani, i kunŋa i da hi gorti, kambirene hadfun ŋa na ri an ga tini majaz ɲa ni, kambirene an ga tini majaz. Wada. I ti ken na kiite ŋa na yille. Idha taghayyara al-hukm, kiite ŋa na yille biranbe, an ga tuni ken ɲa ni. Masalan, i da xabarun kutu bakkano ŋa, walla mubtadan kutu bakkano ŋa, walla kundi ga wara, kiite ŋa yille tanni, an ga tuni yere ɲa ni. Yani, Allamatul Qazwini, a kitaben da Al-Idah, ken da bangandi dinan ta Zanjani digame ke ya. Allamatul Qazwini, a ken ti kan moxo, an ga na ŋari hinga yille, irabun ga yille. Irabun ga yille, ta an ga tunu kan moxo, nanti hadfu be ga re majazu ɲa ni. Masalan, was'al al-qaryata. Al-qaryata ke sasa ni mani ya mansubu ɲa kene. Leslin ni kan nan xaxay, was'al ahla al-qaryati. Al-qaryati ken ga xaw ɲa na kan nan xa mudafun ilay. Walakin mudafun ga kuti bakkano ken ni ahla ya ɲa kan nan xaxaya. Sasa sage mudafun batten di, a ɲa mani ya. A ɲa, ko Ibn Malik ga ra ko moxo be. وما يلي المضاف يأتي خلفا. واضح؟ إذن kebe ga karni mudaf ŋa warna dangani maniya, anna dangani soxen. واضح؟ إذن mudaf ŋa buna kenna mudafun dingiran ŋutu kenga ni mansubun. وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذفا. وربما جار الذي أبقوا كما قد كان قبل حذف ما تقدم، لكن بشرط أن يكون ما حذف. Dagana, dagana. واضح. إذن، o dugita hadfu ŋa, keni kan nan xaxaya, keni ho hana. واضح. إذن ke digame wa misali ni was'al al-qaryata, ado laysa kamithlihi shay, wa misali ni ko xaxay nanti irabu ɲille kenda koy hadfu be gano majaz ɲa ni. وهكذا wa misali gorti nanti masalan أو كصيب من السماء, wa a koy nere nanti yere irabu may de majaz ntere wa kundi me no tini. Nanti jidin den ŋa na ɲa, walla ken ŋa naxasin den ŋa na ɲa, walla irabu ŋa na hoyi. Ala kulli hal, on daga do hillan ni ŋa. Hanan ni kan nan xaxayi, i ti ho ga na kuti bakka digamen di. Nxa, ho ga na kuti bakka digamen nonu naxati yani. Kebe ga na ɲi lafzun do manan cuganta hamini ma ga na ri, i ti ken kutunde garin no xusu arabun xannen de Qur'anu di ken ni maniya, ken ni majazun ɲa. Ku ga tongon ti kebe majazun pintano. A ti mini ha gelli majazun none ɲugo ya, ikhtisarul hadfi, kutunden ŋa na kende hontaxun dabari. Mana, na ho kutu bakkano ŋa, ikhtisarun danga ni ken xani majazun none go, sikko ken tadi ho hana ke. Ken palle Allamatu Zamzami a da hillandille ti a ti kan moxo tarkul khabari. Wadah? Khabarun nan toxono ŋa mubtadaun nan kuti bakkano ŋa. Ken ɲa ni, yugonun ti a ɲi ga xawatin kan moxo ibqa'ul khabari. Yani mubtadaun do khabarun ɲa na do me, mubtadaun kuti bakkano ŋa, sasa mani na no khabarun bana na no ŋa, i ti ken xa ga na ri xa ga di mani na no ŋa, i ti majazu ɲa ni ken xa ga di. Na marabun xannen da gemme mubtadaun nan kuti. Wadah? Mubtadaun nan kuti mani na ri, khabarun na ri, ken ŋa gemme. Wadah? Ken pinten ni. Ikhwani, yere i ti mubtada ŋa na kuti no ŋa, khabaru ŋa na ri majaz ŋa na no ŋa. A misalen ni kan nan xa, ma do ma ga almami ga na suratu Yusuf a xara, o na misali no ŋa. Wadah. Tun kan ti jalla wa ala Yaqubu ti, fa sabrun jamil. Makahi. Idan, i ti kan moxo sabrun kebe hakene ke, i ti ke ni khabaru ɲa. خبر لمبتدأ محذوف مرفوع. جميل نا يمني نعت، معنى صفة. إذن مبتدأ تانو ŋa hana. I ti mubtada ndi kanna xaxay. Fa sabri, nke sabaren ŋa, sabrun jamilun, ken ni sabari haram pare ɲa. Nta sabare ɲaana kebe ga ti sabari haram pare. Walla ken ŋa فشأني, n pincanen ŋa صبر جميل. Walla ken ŋa فأمري صبر جميل. Idan i ti mubtada n kutunten ŋa bakano ŋa, xabaru ɲa li sasa, idan i ti ke xa ni majazi. Wadih. فصبر جميل, sabari haram pare i ti majazi ɲa ne re. Digamen timmanten ni kannan xaxayi. N ke n ga sabare be ɲaana lemmen xibaaren da, a ga ti turuŋen da ke be ga ken ŋa ni Yusuf ya, n ga ma toŋondi teyi, n cabaren ŋa ni sabara alhala be a ga nta tu, ken ni sabari haram pare ɲen ladu xasa inta di, kule inta di, hilla kappe inta di, ho honta di, ndin pinu su ko manten kinarne. Naam, mana ke sahanten xa majazi ti yere de. Arabun xannen tuwanan ŋa tu nanti mubtada n kuti bakka yere. Ha? Sere su ga ni Arabun xannen tuwana, a wa tu nanti man mubtada n kuti bakka yere. Hibe tuwinten ŋa na rawa kuti, وحذف ما يعلم جائز كما تقول زيد بعد من عندكما. Sere su ga ni Arabun xannen tuwana ŋa na ti فصبر جميل. Sabari haram pare, a wa tu digame go kutunten ŋa non. An ga na ri sere go sasa sabari haram pare. A na mani hamini, an ti n cabari sabari haram pare ŋa. Manta ke a hamini. Idan majazin tere ke a hamini mani digamen noxondi. Idan i kunti mubtada ŋa na kutu noxu su xabaru ɲa gari no ŋa, majaz ɲa ni ken xaxayi, a misali bane ho ga da ke be dabari. Ken ɲa ga ti mani tarkul xabari, ken mani mandiya hillandi. Ken palle a ri sikkandin ŋa a ti والفرد. A do banen xaxa جمع, a ga na ri a mana ŋa ni jamaɲu. Wadih? A do banen xaxa a ga na ri a mana ŋa ni jamaɲe. Mana digamen na li nanti sere banen xa mana ni kannan xaxa jamaɲe ni, i ti ke xa ni majazi ni. Misali ŋa bangandina xa dangani. Tunkanti جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان, hadamarenmen ŋa, لفي خسر, a wa perde noxondi. Wadih. الإنسان ni mani mufradu, hadamarenmen. Nxa i ti yere a ni kannan xaxay majaz ɲa ni. Na sabu ɲa mani ya, yere mana ni hadamarenmen noren cu su ka humanten ɲi. Idan i ti kalma ŋa na ri sere banan kalma ɲa ga ni, nxa mana ŋa ni jamaɲe, i ti ken xa ni majaz ni. I ti الإنسان ke da kere, إن الإنسان, i ti إن الإنسان ke, i ta ni majaz ni, war ni sere bane, i ta mana ni bani adaman cu su ka humanten ɲi. O ku ga toŋondin ti ke be majazun te. Na sabu ɲa mani ya, sora ke me noxondi, xo a no ke be ga koyini nanti majazun te. Kani xara, والعصر إن الإنسان لفي خسر, ken palle istithna wulli, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. A su ko manten ŋa perderi, ma ga nta ku benu ga toŋondi ga da golli surun dabari. Sere bane gandi, sere bane kara ɲaana, a tanun na golli surun dabari, a kitun na golli buren dabari. Ha? Sere bane lanta taxandi, sere bane ni sere bane ɲen. Idan a ga ti ma ga nta ku benu ga da golli surun da, ku benu ga toŋondi ga da golli surun dabari. O da tu sasa nanti الإنسان ke mana ni jamaɲe yere. Istisna ke be hakene gari. Wanna Allah nte sini da karsa yi mesiren ni ma ga nta tanu ku da ke tunga ke be ɲaana. Ken ga golle ke be mir na siren ɲen. Wani ke lanta ɲa. Ha? Idan, a ga ti إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ke da ko الإنسان ken maniya. Amana ni jamaɲa, amana isi maniya sere bane. Walakin i ku da ken di ti kalma bane ŋa na ri, a ga kandan da ɲaana sere bane ɲa kamma, nxa mana ŋa ni jamaɲe ti majaz ŋa ni. Idan i ga na ri إن الإنسان, i na ti ke xa ni majaz ɲa yi. Warni sere bane hede, amana ni jamaɲe. Ken na ɲa ware majaz ndo ko ma yere. Wadih. A do ke xa lan kisi. Ke xa lan kisin ni kannan xaxayi. Jaman damiren na lin xa mana ni sere bane ni. Jaman damiren na li, nxa mana ni sere bane ni, ti ken xa ni majazu ni. Masalan, suratu Al-Mu'minun di, قال رب ارجعون. Rabbi, a ti n kama, irji'uni, ma ke a heti, xa di n cagandi, Rabbul Alamin, an do kona sagandi. A na tanpeti ke aywa, i na tan har ke ga ɲi ɲaana. Idan, yala wa sagene wa? Kona sagandi. Idan i ti yere a ma i gan xawa ke ɲa moxo ta. I ta ni gan xawa kannan xaxay, mana ni kannan xaxay, قال رب ارجعني, n kama n cagandi. Ha? N kama n cagandi. Idan Rabbi ken mufradu ɲa, a ma ti Rabbana, ti kan moxo Rabbi n kama. A ma ti Rabbana o kam, yani, a ma ti kan moxo, a ma ti kamanun gabu, n ta ŋunda na misali me, ya arbabana wala wali Abdullah. Tun ka bane ni Allah. Wada, Rabbana ken ɲi men mufradu ɲa. Amma na ɲa kamanun gabu ŋa wali Abdullah. Ama kamanun ga bulli ci, nanti irji'uni, xadin caga na ti kan moxo Rabbi n kama. Wada? Rabbi kama bane, Rabbana kama bane, walakin an da ɲa arbabu ŋa sasa, an ɲa kannan xaxa wali Abdullah. Ken ɲa ɲa kamanun ga bu. Idan a ma ti ya kamanun ga bu xadin cagandi, a ti kan moxo Rabbi n kama irji'uni, xadin cagandi. I ti mana ni kannan xaxay, a irji'ni, n cagandi. Idan i ti yere xaxa, jaman damira ɲa hayri gari, xa mana ni kannan xaxay, a mana ni mufradu ɲa yi, idan i ti majazu ɲa ni yere. Wada. Idan, o ku ga na ti ki tonŋonde be su majazun to maxa yere. Warni a ga na koni nanti xadin caganda mana ni kannan xaxa darontaxu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala danŋa. Wada. Kebe ga xilli nanti n kama yi, a hay kene alhala la saminte be di. Yala kun hotana kappa yerenŋa. Idan, a hamini digamen nan dana do kannan xaxay tun kan bane. Saga ken palle ayo kula garen xaxa moxon danŋa. Suratul Mu'minuna ayo ŋa nan cigi ɲa moxo be. Idan ke a na ga ti, wal fardu, a do bane ŋa jam'un, gella mana ŋa ni jaman xaxay. In yujaz, gella ga na daga, ani akhari baka bane xaxa ma. Wada, gella ga na ni mufradu ŋa ri na mana ni jam'u ɲa. Jam'un xa ri na mana ni mufradu ɲa, i lu silmaniya majaz, i kum maxa. Wala ya kono ga tonŋondi kebe majaz nter. A hamini mani bi digamen di moxon. Yani keni man mandiya. Sikkandi no naxatandi. Sere banan xallen na lamanan ni jamaŋa ken na ɲa sikkandi. Jaman xallen na lamanan ni sere bane ken na ɲa naxatandi. Ken palla te wahiduha kebe gin keno. Aya na tuma. Nusuxa ɲugo wahiduhuma. Idan wahiduha la bas. Aya nin ke ga ɲoma. Wahiduha kalma ke a banen ŋa. Min al musanna ken xa ga ɲa hillogan ken. Kan nan bane. O ga bugu kalma be. O bugu kan nan mufrad do jama. Wada. Ken ɲa ne re ti nusuxa sira ga ɲa kan nan xa ga yi wahiduhuma. I hilli du banan be. Mana mufradu walla ken ga he jama. Xa ga ti wahiduha a du banan be, yana kalma ke du banan be. Kan kalma, o ku bugu kalma nu hilla mufradu a do mani a do jama. Idan ne ti yera ni gan xa ɲana musanna. Wada. Wa hakada yan paulanta. Idan karagandi wahiduha kalma ke bane ken xa ga na li, masalan mufradun na li, xa mana ni maniya, min al musanna, mana ni musanna ne, ken xa ga isi majaz ne ken. Mufradun na li, xa mana ni kan nan xa ga soro hilli. Ha? Wadah. Masalan, Rabbul Alamin, a do fare sallallahu alaihi wasallam, digamen li, damire ni gan xawa sagene kati hillay, xariti sere banan damire ni. Tun kan ti jalla wa ala, suratu Tauba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Makati. Alla a di ge fare, ayan paulanta i na dunŋe mur. I ti yere majaz ɲa ne yere warni an yurduhu, haw kebe hakene ken mufradu ɲe. I ti mana ni kan nan xa ga yi. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma. I ti an yurduhuma, i ni hilli dunŋe muri, a ɲi gan xawa ken xa an yurduhu, i ti haw ke sagene katta i hille. An yurduhu, Alla n xawa i na a dunŋe muri. أن يرضوه, faren ɲan xawa hadamaren mundi na duna muri. I ta sagane kati yille, i ti majaz ɲani. Waga. Warni damire bane ɲa kenen xa manan ni kannan xa ga damirun pil. Waga. Mufradu ɲan xa manan ni musanna, i ti yere ga be a kene ke majaz ɲan. Ti tongonde be si majaz nte yere ga. Waga. Faren dungen na mani di. Duran dungen te faren dangan. O ga gemme Allah subhanahu wa ta'ala su gemun tenga faren ŋa, alayhi salatu wassalam. والله Alla ورسوله hada ke fare أحق. Rabbul alamin, a yan pawlanta يرضوه i na dungen muri. A dungen ŋa na kite faren dungen ŋa noxon. Xa dungen ŋa ma kite faren dungen ta noxon. Waga, i gonu bugu ti ke bugu moxo ne ya. Waga, tafsir nu tanano, dangere tafsir. Idan majazun tere, i ti mufradun qalli amanan maniya, musanna, kena ɲa karagandinŋa, ma karagandinŋa he. Ken palle o li katta tummundinŋa. Musannan xa galli amanan maniya, mufrad. Naam, musannan xa galli howana ke lankisi, amanan ni mufradun. Suratu Qaf di tunkanti jalla wa ala, ألقيا في جهنم، ألقيا. Waga, ألقيا. A ga yilli na sedinde ɲa jahannamu di. I ti yere musanna ɲani. Nxa manan ni bane ɲa, manan ni kannan xa ga yi, ألق في جهنم, sedinde ɲa jahannamu noxon. I ta xoy mun Qais ga ti قفا نبكي. قفا, a na tu, قفا he kene musanna, xa manan ni kannan xa ga yi, ken ɲa sere bane, sigi. Waga. Idan i ti yere ألقيا, soro hillindamire ke be hakke no ŋa amanan ni kannan xa ga yi mufrad. I ti ke ga ni majaz ɲo ko a ti ni ti tongonde be su majazun te yere. A ha mini digamen li moxon ɲa di nanti hillo yeti. Waga. Wa ha mini yani yimpe malikanu ɲa hakken dere. Waga. Idan ken ɲa mani mandiya. Tummundi, ken palle ɲerundi, waga, ɲerundi ni kannan xa ga ya, ken ɲa Omar jama ɲa kita, ha? Musannan na li amanan ni jama ɲa. Walla nda linga nda an na ti jaman na li amanan ni musanna ɲa, an ga jonŋe ti hohoya. Madama o ga jonŋe mufradu ɲa, mufradu na li amanan ni soro hilli. Yani amanan ni hillonŋa. Ken palle hillo na li amanan ni banenŋa. Idan o nti jaman xa ga li amanan ni kannan xa ga yi, amanan ni hillonŋa. Jaman na li amanan ni hillonŋa. Waga, jaman na li amanan ni kannan xa ga yi musanna. I ti tunkanti jalla wa ala, فإن كان له إخوة فلأمه السدس. Gella ga na ni axinu ga dangani, naburen taxandi tummunŋa, a ma dangani xen. I ti man xatani ti axinu mani me ya? A? Hillo ma hube ga hillo kammundi, ma ke a yeti. Idan i ti ikhwatu amanan ni jaman ɲa yi, nxa yere manan ni kannan xa ga yi hillo. Axinu hilli ga na kite no tanni ma inna mandangani, a sudus a ra nta xa sulusu ŋutu, naburen taxandi sikka, a ra nta xa ke ŋutu, a mani wutu, a sudus ɲa wutu, naburen taxan tumu, idan i ti yere xa ga ni majazu. فإن كان له إخوة فلأمه السدس, i ti yere amanan ni kannan xa ga gelle axinu hilli ga na dangani. Sikkonde kane gane ken ni jida dan xa hillo a na holoxe. Idan i ti yere xa ni majazu. La, majazun te yere. Waga. Majazun te yere. Na sabu ɲa mani ya. A bango dangani dalilun di gelli Qur'ana ŋa ya ke noxondi. A bango dangani haja sahanton noxondi faren na bangandi. Nanti mani axinu hilli wa mani ɲana. Wa sahan kata nangiri sulusunŋa kata sulusunŋa. Idan majazun tinno minne yere. Idan i kunti mani jaman na len xa manan ni kannan xa ga yi, musanna i ti majaz. Ken xa lankisi, a lankisin ni kannan xa ga yi, musannan xa ga len xa manan maniya, amanan jamanŋa, ken na ɲa mani mandiya, ha? Segundi, ken na ɲa segundi. Waga. I ti tunkanti jalla wa ala suratul Mulk di de, فارجع البصر. Yani, o na dingira ke ma, hakati moxonda. ثم ارجع البصر كرتين. ثم ارجع البصر. Karratayn. Saage ken palle, ke be ga ni ŋallun ŋa, kun cagandi tanu hilli ya. I ti karratayn, a manan peti tanu hilli, a manan ni kanna xaxay, karratan ba'da karra, karratan ba'da karra, tayi ta halle, tayi ta halle, kame gallinga nda, wujine gallinga nda, tayi ta halle. Idan i ti yere musanna ke manan ni kanna xaxay, al-jam'u, jama. I ti ke xa ni majazu ɲa, minna majazu ne. A hamini kanna xaxadi, asiyaq, digamen diga moxo ɲa nan ta manan peti ta hillo ya. Wada, idan ken man mandiya segundi. An ɲi ni jaton jonge nan ke mbada honne, on jaga. Al-hadfu ken ni ta hananga. Ibqa'ul khabar, khabar nan toxono mubtada nan kuti ken ni hillandin. Mufradu na lamanan ni jam'u ɲa ken ni sikkandi. Jam'u na lamanan ni mufradu ken ni naxatandi. Ken palle mufradu na li a manan ni musanna ken ni karagandi. Musanna xaxalli a manan ni mufradu ken ni tummundi. Ken palle jamu na lamanan ni musanna ken ni manmandi ɲerundi. Ken palle musanna xaxa lamanan ni jamu ken ni segundi. Idan a ga ti wal fardu jam'un in yujaz an akhar, hillo a na yere. A ga ti wahiduha min al musanna, naxato a na yere. Wada, naxato a na yere. Idan a ɲamani me ya suko mantenya segu ya wana katta maniya kabundi. A ti walladhi, a do ho kebe ya, aqala, ken da haqire, na ken xaxari ti an diddin, bakata ne maxa lahu a dangani. Kalma be ga n xawarni haqiranten dangani, na ken liti ho dangani, kebe ga i ti haqirante ya. Wada, kebe ga i ti haqirante ya, na haqiranten kalma liti ken dangani. Masalan, Yusuf ti, alayhi salatu wassalam, inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, wash-shamsa wal-qamara. Ahada ashara kawkaba, yala sanunga maxankutu nanti haqiranto ani wa? Ha? Wash-shamsa wal-qamara, yala kiyen do xaso wa maxankutu nanti haqiranto ani? Nxa ken cu su ka humante a da haqiranton da miren kina. A ti kan moxo, ra'aytuhum li sajidina, a ga ti sajidina, a ma ti sajidatin. A ti kan moxo sajidina, a da haqiranten da miren ya kini a yere, i ti yere majaz. Wada. Na sabun da yawun do nunu ɲalle, alif ndo tawun mari. Wada. Alif ndo tawun mari, a ga ɲaana maniya, jam'u al-muannath ŋa, kebe ra garni haqiranten tana dangana. I ti madama yawun do nunu ɲa gari sajidin, i ti majaz ɲanere warni sanu ku 11 ndo kiye ke do xaso kunta gelli haqirantoya. Wada. Majaz na minna. Majaz na minna. I ga ra golle be dabari galiban haqiranten ɲa golle ni kenga, kenga ni sujude ŋa. Makare galiban. Yana ho ga da walla bata, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Asuka man tenga Allah bata jalla wa ala. Walakin galiban sujude comme ma kutunu tay, al-uqala haqiranto, idan madama i ga ra golle ɲa kebe ga ni haqiranto, Yusuf xadi yan xandi minna haqiranto yan xandi ngiran. Wada. I ti xa gadi kammun do ŋuɲe, i ga ti qalata atayna ta'iina. فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. I ta ɲi gan xawa kan moxo ta'iina, ken ma gan xawa, ɲi gan xawa ta'i'atin. Walla n da lahi musanna ta'i'atayni, xa ta'i'ina. I ti ken ni haqiranten ɲa yi, a gari haqiranten tanan da, warni kammun do ŋuɲen ta maxankutunu ti maniya, i haqiren. Wada. I ti majaz ɲa ni ke dingira xa xa yi, madama yawun do nunu ɲa gari. Majaz na minna xa. Wada, majaz na minna. Majaz an ta yere la min qarib wala min ba'id. Wada. Warni Rabbul Alamin ndi maxan kutu kan moxo, warni ga golle a ɲa haqiranten ga xawa kebe ɲaana du maxa yanqayen ŋa. Hinun pilli do me naxane, xarin ŋa yonkillu ŋa ne walla karabane, a xarna xanta toxonon ŋa, i ga du maxa yanqa Rabbul Alamin an dangani, i ga ra kebe ɲa suka humanten ŋa dabarni, walakin galiban haqiranten ɲa maxan kutunu tay, idan Rabbul Alamin ndi maxan kutu ti maniya ti ken. Iskalu wa no ŋa, idan majaz ntu o maxa yere. Ken men mandi. Kabundi, Zamzami ti, aw aksi zi, walla ken ga he, ke lankisi. Xanjum du kun kara ga ni yatina di. Aw aksi di. Hada, aw aksi zi. Zi ismu ishara. Ismu ishara ɲeni. Walla ken ga he ke lankisi, ke lankisi ni kan nan xaxay. Haqiranten na rin xina maxan kutu ti moxo ya, a na ɲi ken kalmantar ni haqiranten dangani, ke lankisi. Wada. I ta misalen ni kan nan xaxay. Walillahi yasjudu ma fi samawati, a do mani tana, wa ma fil ardi, Suratun Nahl noxon. Alla baane dangani, hohon dambinne ga kanpato ɲeri di, a do ŋuɲanpato ɲeri di, suwa sujidi na dangani. Yere ti malikiyanu ŋa di, jinnanu ŋa di, hadamarenmu ŋa di, kuni haqiranto ɲeyi, walakin mali ma, mani mari. Wada. I ti mani, i ti mani mari mali. Idan ma gari i ti yere majaz ɲeni ke ya. I ta ni an xa kan moxo, walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard. Na sabu ni haqiranten do haqiranten tana ŋa na meni. Taglib, haqilebu nda ɲaana haqiranten ɲa dangani, haqiranten tanan kammu. Walakin kamma ga gare taglib, gelebu nda ɲaana haqiranten tanan da haqiranten kamma. I ti monto ŋondi kay nanti majaz ɲaana ye. Ma kebe hakenere ta hillo ke. Naam. Ya le rawa sabatin nan ta haramun ten ɲaana Arabun xannen de haqiranten do haqiranten tana ŋa na meni wajibi ɲani magalebu nden na ɲi haqiranten da nukuntu suko mantenga. Yala ku benu hakene kay i kumma hamina haqire kita. Nanti haxatuni gaboyen xawa hayini. A ga na ni haqiranto kunna loxa ku benu ga ti haqiranto kunya ga mano benu ga ma kutunte. Kunya ga ba yala gaboyen ta hayini haxatuni wa. Yala haxatuni an ta gemme hara ga na ni ga ɲera imme. Anna maxan kuto ɲa ti haqiranten tane kunta kento Arabun xannen di. I ga na saage katta Arabun cugun ŋa do Arabun digamun ŋa, i wa ken fahamina noxon. Wada. A da hilla gadi, ay ayanu tana man fi samawati, kel ayanu tana wa man fil ardi, idan ken ɲa ha fasar nanti ma kebe hakene yere, amana ni man kebe hakene doro. Idan majazun to maxa yere. Ken ɲa mani mandiya. Tammundi. Wada. Wanda ga sado tun kara kunnan ko nga tini 15 kamila. La, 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 jira. Ina ken ko ni nafila jalle ɲa di wa. Ha? Tarawih, kam mo na jalle. Ka 15 kamila ke. Ken ni mo ma ken faham. Idan o da tammu kita. Ha? Ken palle tammu do banandi a ti sababun. Naam. Sababun xaxa ken xani majaz ni goya. Wada. Na gollen xaxa na ken dambin cohi katta a sababu kebe ga ɲa sababu ŋa xa yimme ma dabar. Na digamen do wondi, i ti Rabbul Alamin anti Firawunu do i soron xibaren di, yudabbihu abna'ahum, a yiren ɲugun ŋa wa kun xursin. I ti yala Firawunu hima ni labangu tuni xursi wa? La, kana ya'mur. A ni ɲamar nde ɲa ɲana, nanti na lenyugun xursi. I ti yere Firawuna ni sababu ŋa xursi nde ke tuge katta koya, a tuge katta a ken ŋa. Xa ken ŋa Firawunu yimme ma xursini, a ni kurallen mu ɲa ɲamar nanti na lenyugun xursi. Xa tunga ŋa ti yudabbihu abna'ahum, i tanna hamina hima ni labangu tuni lemunu ku xursi. I ti yere majaz ɲa yere, an tina, a wi ren ɲugun xursini, mana majaz ɲa ni ke, a wi ɲamar ni ni ren ɲugun xursi, i ti an nanti majaz ɲa. Ti tonŋonde be su majazun tere. Madama ya ga ni sababu ŋa, a ga manna digamen da min ke kati sababu ɲaŋana ŋa. A wa gemme ke be ga bisi golle ɲaŋen xa ga na da min ke kate majazun tere kate. Ken tamro man mandiya. Ken palle hillandi i ti iltifatun halla hayye. Wadih? Ikhwani. Qararun na ga ma o hay tamro hillandi ɲa. A su ko manten ni 15. Gelli a ga na to o na xarati joŋen ŋa iltifatu ke baane be go maxa yere o na ken koni 12, 13, 14, 15 duguta majazu. Nxa hoy go a na no ken na iltifatu ŋarna arabun xannen ni ɲammoxonu tummiya. Wado, lakin kebe da, daiman an ga na Qur'anan tafsirin du kundu, an ga na liwatini iltifatun. Wa hada iltifatun. An ga ken ŋa li tafsir noxon di. Walla ken ŋa na ŋa i na ti iltafata. Ha? Idan iltifatu ke a ni kannan xa haya. A da illa de arni ɲammoxonu mani me di. Arabun xannen di iltifatu ŋa du gundo xore wa dangani. Wadih? Ay, Ibn Kamal Basha, ken da kitabe mumen da bara de Talwinul Khitab. Ibn Kamal Basha. A ken da kitabe mumen da bari, a ga tena arabun xannen kamma, a seku kamma. Yani a ma dabari iltifat ke bane kamma, xa ra dabari arabun xannen ɲa kamma, a wa sene ku kamma, a da tanan kamma. Wa hakada Zarkasi nu daga na kuntu se a kamma. Ala kulli hal. Amma ku benu golle ŋa ni siri ken ni balaxan gumu ɲi. Iltifat kono xalle ni balaxan gumu. Na gumu ŋa ho tadi, usul gumu ŋa ho tadi, usul tafsir, usul fiqh daga na, hari mustalah al hadith wa ho tu, wa hakada ulumul Qur'an gumu ŋa ho tu, nxa kono xalle na ndare me gute ŋa balaxan gumu ɲa xalle. Iltifatu. Idan iltifatu lini dingiro tummiya. Dingiro ku karage kulli Qur'ana di misale ŋa Qur'ana din xa dingira bane ano ŋa. Soxe ŋa di yala re Qur'ana di wa mamar Qur'ana di. Wadih? I gonunda dingiro ɲugorti nanti kunni iltifatu ɲa Qur'ana di. Har Zarkasi da dingire gorti nanti iltifat ɲan ken ŋa. Walakin tuwanu ɲugo ma dunŋa ti ken ŋa. Amma arabun cugun noxon di ari, masalan, Alqamatul Fahli, Alqama ken be Imrul Qais su da me ɲi haxati bane. Xadi su gana, gelli jahilaxun cugano ŋo, hakada arabun xannen jati ginwani. A ke n cugun noxon di, a ga ti sahabi ka, baytan ka illa ti yukallifuni layla. Idan yeren ŋa, iltifatu ŋa yeren ŋa, gabe a tugene ken kamma nanti, ken misale, a dalilen bakka yeren ŋa. Walakin Qur'an ke noxon di, ga da noxo faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi al-hayata dunya, inna amanna bi rabbina, daga na, yugonu ma dunŋa ten nanti iltifatu a ken do. Hakada hari, Allamatu Zarkasi a ga da dingira ber tagon ti takallufu ɲani, iltifatu nta yeren ŋa fe. Idan gella ga na ni dakku ŋa ga katta iltifatu ŋa ni kannan xa ga. A misalun tummini kannan xa ga Qur'anu da arabun xannen di, ko tarinte ŋo ga na mile katta ken ŋa, ken paxati insha Allah o na ri kutte ke xara. Gella ga na ni dakku ganta a ga lehe majazun xanti me arawati mene tunkara kunnan kon kana daga ɲaxama. O na wara ko tarinte na. Allah ga no tanga majazu gumun balawunga. No kusi fitinanga, i ɲaxambi do, i la samme be ga no gondi ganta kiɲoya. Warni hi ke suma nan ni ga Allah maxan kutuku, i girindi no moxon be. Suni ke ayi, Allah ga no kusi i dan ke sanke di, i dan ke fitinai. No kitabunga na kunce non di bakkai. No meno aqidan ce non di bakkai. Na ha me ɲa dangan. Ala kulli hal, kini hini gona anke na xarana tafsir kitabu ndi ta ken majazu ni, anke nta tu majazu ni kebe. Anke kona xarana majazu ni ken ka iya aqidan ni kannan xa ga. Majazu ni kannan xa ga na digame ngure illa, i to maxa ke a koni. To na hamin di soronga, i kun kana artin ke qaida nunye, ina artin ke qarina nye. Saza gara wujine qaida, do wujine qaida narti. Manya wujunu hilliwa. A ga nti me wujine, a ma ɲa wujunu sikki, ken pallantini kan moxo, na digame ŋure ɲogo tane. Allah garni ke. Ha? A wure ni kan nan xa ga digame mana ngani kebe na wure illa ken. A su mana ni ke. I ti a to wa ngar ɲa ŋondi ni buru. Masala an ga na sasa ŋu kunen kina, a kama ngana kune le ta, na ti ya gonda kune ɲarten ka majaz ɲa na do qalbe ɲe. A misali banganten pandanga ni ke. Rabbul alamin an ga na i ma an kuto be ko ina illa ina ɲa ke. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. I ti biyaminihi ɲa manan peti a teya. Yere ni majaz ɲa manan ni kannan xaxay بقدرته وتصرفه. Ti a segu ma hunda illan kuppe ŋa xa mana ita tey. Mi ga buta kamma. Axara Qur'ana ŋure illa. I ti war na ŋa na ke ɲanda sabati nanti tey ŋa. Wada. Ke faru kati tey ŋa, ke tumpi tey ŋa jalla wa ala. Tunka ɲimme ti بل يداه مبسوطتان, i ti majaz ɲen ke. Ira manan peti a ki tumpilla. Hasha lillah. O ma Alla misal di tago honunga. Wada. Amanan ni kannan xara ne man da kon nan tira ko ken yur wante ɲen. تبارك الذي بيده الملك. Maranden ŋa ti kebe kitten. I to ma ta kitte. O ga na ta kitte, o da misal di taga honunga. Majaz ɲere, manan peti kitti yere, manan ni kannan xaxay, بيده, i ta manan niya, ti a segu ma hunda ara kutunden da marande. Majaz gumun ni kiyay. Xayri gana mali minna واسأل القرية, ya la Allah, nde ben ta gon turnan ken na te kullan ta turna wa majaz ɲane. جدارا يريد أن ينقض, taga a wara murun nan kanu, ya la ra mure ŋa taga indangani, an ken na te na te wa majaz ɲane. Kiyani ga ti majaz nte. Wada. Ha? ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. Sere be ga na hinkinte ŋa ke duna di laxara xa ni hinkinte ya lo. Hinkinten tarno arjanna wa ŋa na tiyabu. Sere lenjurunten tarno arjanna, a ya xo ŋuɲina, ya xo ncageni moxo kundo ko na tiyabu na tewo majaz ɲana yere. Ere ni sondomen pinkuɲe, ere ti ya xa hinkuya. Sondomen pinkuɲa ni ke yere. Doro ga xo واسأل القرية, amana ni deben di soroɲi. Mana deben coro ko gara ko moxon be, an ŋa na duna su taga sere ga ntara nta xille qariya. Ken palle جدارا يريد أن ينقض. An ken pakara deppe ke noxonde lamuren ta taga indangani. Nka Rabbul Alamin an faxu ŋa di gelli lamure ga dangani ma lamure ga nta dangani. Ya la Allah tini Rabbul Alamin an faxu nta diwa nanti lamure ga dangani ma lamure nta dangani. A ga ɲanga hakana ra mure ke ya. Ha? A ga ɲangi ke ɲa kena ara mure ke ya. Idan, yere be hay kene ke ya, awa hamini nanti majazun ta i ga malini noxusuya. Gelli nan kasun ke da ko nti ana musta'id, nke moxo sironte ɲani, sere su ga tongon nanti majazu ɲani. Dingira sanga da koni, nke tuwaxu hede, tuwano ngara diga menu ko na bono, ndi mi ngara antila handa tay. Nke tuwaxu hede, tuwano ndiga mun da di kitabu di kenga nke tin porro, nta harbana. Har lemma ni nga to ko har lemma. Nka nga mali nu kuso ti majazu na ere, mi ngara dingira kita tuwano ndiga mun de ko be ga mun ndi. ويبقى وجه ربك, i ti ke ti an kamanɲe sonŋa, i ti la, ke ti an kamanɲe sonŋa, majazu ɲani ke. Mana ni kan nan xa an kaman jati ŋa to ko. O karana saga tin ti ke an kisinten ni. وجه ربك, an kaman jati ŋa to, a ti Yesu an ken ti jati. Kun ŋa ke, an ŋa ti, iskalu ni kan nan xa, i kitabu ko gabe, dingiranu be ni ga ti majazu ɲani, inta su, a ko ni no kunci nanti majazu ane yere. I wa fasar ni daga kille ke a kam. Inta kon nan ken nan no kunci nanti majazu ɲani. Ku be no kana du do ko to a dingira ni woni na talli. I na ti majazu ɲani yere. Dingira tane na daga i na fasar ya aqida ke kamma. Inta kon nan ken nan nanti majazu ane yere. Waba. Idan, yimpa kene, ken nuqa kamma. Kenyen tafsir ndi, hakati gabe, nke tafsir gabe adi, ngati ni kama nuna, a wara maxa fasar ke. A wara maxa fasar ke. Warni kun ga ra dabar te aqida be an ken ta ken. I ga ra fasar te aqida be an ken ta du. I da sahana ɲa taba ŋa na moxon curonden, xa i ga ra dabar te aqida be an ta ken tu be. Man na ɲa nga ken tuwa. Idan, Allah ma on kutu gabe hake no ngai hega da illa ti ke ɲam moxo. يوم يكشف عن ساق, ko tambe girunden ŋa ɲaana bakka mani maxa, bakka karan karan maxa, bakka he, ari ada sahan tendi nan ti Allah subhanahu wa ta'ala, awi i karan karan ŋa wa ken bugandi jalla wala na kam moxon ta tude, ko xibare ke kundwa. Ko hagani mumini ke ŋarni sujida dangani, mama ko ni kundwa. I kuntere hasha lillahi, hasha lillahi, wona ke koni. Ya lo kati karan karan o da a misali wa nan tana ke moxo ali wa. On ta saga moxon be. An ke karan karo wa ken, war no ya he ŋa ken ŋa, o to a ŋa ken. Nka ke be ga kono da ere on ta saga moxo su. N xo wa toŋondinte nanti toxo ke xondini ke moxo ya. O toxo ke baane an kono do, o na toxo ke a ta ɲa moxon ni kan nan xaxay, o nta moxo su ti ken. I kun tere majaz ɲani ken. A fo do ko nanti kota ke be, i ga girindinde ɲaana an shay'in azim, baka hoxore ma hoxore ke be, o ga nta haqiqantu, a ɲa nta haqiqantu. Qur'ana le yan ka faren be kamma da, ko na da sahanten da alayhi salatu wassalam, ma ke a kono dangani, amma an ton koni sikka be ga kele gundan condomenga, an ta haqiqantu. Idan ikhwani, ku benu ga ke majazun xibare kamma, maxa saxe yana kitabe xariya, gellanga sere kitta, i be ga nta majazu kamma. Maxa saxe yana kitabe xara. Warni iskalu mani ni i hoyenga. Ho hondambini, inday na hawa xarangundini, wadu doxotono, i ga majazu keruna noxondi na ha, soron fahaminde. I ga ne balaga xarangundini, wadu doxoto na radi. Inde xiya xarangundini, wadu doxoto na tafsirin ken ɲimme heka. Tawhidin kitabu, an ga ti har tawhidin kitabu xarangundini. I gonu na majaz ta xiranya kamma, har kitab tawhidi ke wa xarangundini, ya ga illa na gemundi hoyenga, nanti ren majaz ni. Ay sodiya to anay ko i ga da degu, a ti ti ga galen majazul lafzi, i ta mbugu lafzi ke imiya da, mbugu majazun xibare ke da. Ha? A Allah ta ga tin ti sere suranta majazun na karna Arabun xannen noxondi. A ken di xawance suranta na karni. Idan kundi menu ŋano ŋal mundassun, i burunten ɲana ke jama senne noxondi, ke ŋana al sunna wal jamaa, walakin majaza o ke ani maxa, i wa husana ummaton ŋa ko sama kengi to gen pusana moxon be. Idan, ihdaru, a daga moxon ti a kenga he, i maxa ga sankindi, na toxa ga gayna kande mu. Idan i kitabu ko a ganan ke maxa, masalan o karano kuɲeni maxa. I kitabu ko an ga bi maxa. Ashariya nu kitabu ko jalalla da ga wara. Walla ken ke safa be hakene ke kunni. Ha? Safa ke be hakene safa ta se, Cheikh Sabuni xalle ke. Digamunu le sikki majaz ɲani ke, keni kiya, keni kiya. Sakati balaga nuku benu garadi kunna na sergabe marsa. Idan intabihu. A daga moxon tuwa siri siri. I kitabun ŋana maxa, a ɲi hame ga maxa. Hame ga nta maxa, an ga na seheni tiya, du doxoto sere be hame ga maxa, an da kaman nan bugu me seda. Ken ga an ga kande ɲamundu na an ga daga na soron jankindi. An ke ɲani sunna gume ŋa ga kunde bendi sasa. Masalan, a kunde be ŋa sunna gume ma no. Rabbul alamin an dan ke ŋarja, an daga xara Touba, walla an daga xara Saudiya, walla an daga xara Masr, walla tan an ke ni, an ke do hota na mare ma ga nta majaz aqida ni, honne su majaz ɲa ken ke yere. Honne su majaz ɲa ken ke yere. Fo ani ken ni balaw ɲe. Debe go yi go ga senni tafsir ɲana Bun Kathir ke ani ke kitabu sire. Walakin kelle mine be ga girdo ken xarla gare, a do safa ke nonga na Bun Kathir ke la ton ni baka jamanga. Na safa ke yambi ya ren kani kita deben tusu tafsir minne. Idan i bono dinan da nan kaso da ni mo. Allah ga no kisi no tanga, Allah ga no jidi. No ŋarndi tawhidi ŋa, no ŋarndi tonŋu ŋa, na wuten xanne undo danga, no ga na wutu no sabatinda kamma, Allah ga ndo yangan xatana bosoya. Tawhidin nan dugu tanga yangan xaten ta kamma, ikhwani. Bada wuti gir noɲe. Allah ga na o warja hande ŋa katta ye so ŋa kiyaman kota. Allah ga na o warja ga o do buntu ŋuntu su ko mante ti ke nema xoreya. Kimen hande ŋa katta Allah ye so ŋa. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.